Sasa huyu kumbe mjini njo na akili tu utapiga hela. Nafunda livo na zalau utwo tugara twari turi kumwe n'intera hamwe kandi umubare wanga kuba munini nanone kuko bose baba bafite ibimwaro bihishahisha kubera ubusambo biba bireba hasi nabo ngo babukereye ariko urumva babaha amafaranga barababwira bati namwe mugomba gukora bikagenda. Hamas numvishije uyu munsi ejo bundi wakoze ikiganiro n'akagabo kirukanye se ngo ni Deni ngo abagore ngo ba Canada ngo n'Amerika ngo nibo bazogenda ngo bakaja kugira ute ngo nibo ngo butabazi bwa FC burimo. Esther afata igihugu atabara abanyisiraheli hari abagabo kandi na Deborah umunsi abatabara Isiraheli yari umugore kandi muri abagore bazoja mu myigaragambyo nta mugore wawe urimo kuko nta nabishoboye ntiyojayo nta mugore wawe urimo. Rero sinibaza icyatumye uribwa urashya uratogota watogoteshejwe n'iki bitakureba kuko nta mudafite abagore bafite ubwenge bohaguruka ngo baje gukora baje inyuma ya gisegeti. Namwe gamuzofata abagore banyu ko mubafite nabo muzobashire ku nzira muje kwamagana afifse ariko se abagore banyu bari nothing. Uyu munsi kandi nabonye ukora ikiganiro na Kongoro nawe arasukuza ugira ngo ubwonko bwiwe barabukorupse cyangwa bwaranyereye ukagira ngo ubwonko bwanyu bwuzuyeho amakeka gusa uza amakeka ubwonko bw'abantu butugara bwagiyeho amakeka amaga. Kongoro nawe ngo nk'umubyeyi ngo barashe ngo w'imyaka 90 ngo mu Minembwe ngo se ngo yarashwe gute ngo yarashwe na guverinoma washakaga kuvuga ko FPR ariyo yamurashe. Mugira ubwenge buke niyo mpamvu njya mbabwira ngo ubwonko bw'utugara bwagiyeho amakeka bwagiyeho amaga mwarangiza ngo bavuze none uriya mukecuru w'imyaka 100 yishwe n'abandi warushakaga kubuzegeka kuri FPR kuko ubwonko bwanyu aho murira aho mwubakira amazu aho mutunga imiryango yanyu murira kuri FPR. Ese muzamugira ngo abantu ntibazi ko murira kuri FPR abantu ntibazi ku bwenge bwanyu bwose bwagiye kuri FPR. Mutavuze FPR ntimurya mutavuze u Rwanda ntimurya. Rero ugahapore ahubwo nta n'isoni ugira mubagira uruhare rwo kohereza amadrone yica abantu hariya. Uriya mukecuru yarashwe n'amasasu y'abazarendo na FARDC simbi gusobanura kuko niwe wabohereje warangiza ukaza hari ukiyandagaza n'ubwonko bwanyereye ngo ahaye ngo umuryango uriya mukecuru Paul. How bigenda gute kugira ubwonko bunyereye bigenda gute kwishimira amaraso ya bene so wica kuri wowe waravuze ngo urumuzarendo ni murye mwitwaje FPR mwitwaje n'ibindi ariko mumenye ko keba na retour ibi bintu dutinde tutebuke bizokugaruka we Kongoro. Hamas dutinde tutebuke bizokugaruka tuzabaho mwarapfuye tubeho mu gihari gusa ikibazo ndi mu kugira utu tugara twose izi mborogezi zose zitugara bagize ikibazo c'amaga bagize ikibazo c'ubwonko bwakurubutse. Rero kwa Tahirfayen muzofate namwe abagore banyu baje kwigaragambya. Numiwe mu gihe abanyamurenge ku isi yose bariho bigaragambya bavuga ko bakeneye ubutabera kandi ko bakeneye kubaho nk'abandi bantu baticwa nande na Gisekedi na Evariste perezida w'u Burundi. Abandi bantu bitwa utugara ariko si abanyamurenge ntimuzongeye kwita abanyamurenge utugara
tuyobowe na Charire neza umwami n'ukuntu kireshya, utwo tugara twari turi kumwe n'intera hamwe kandi umubare wanga kuba munini nanone kuko bose baba bafite ibimwaro bihishahisha kubera ubusambo biba bireba hasi nabo ngo babukereye, ariko urumva babaha amafaranga barababwira bati namwe mugomba gukora bikagenda bireba hasi, ubundi bikegura ijosi ariko bigasa n'ibihumirije mu mutima ariko amaso bikanuye mana weyo reka ngo murasebamwo kabura ariko abantu mwese mujye mubafata ayo mafoto yabo muyashyira hariya, buri mwana n'umwuzukuru uzaza azabamenye kuko mu Banyamurenge hagiye yenda habaho mu buzima amakosa cyangwa amafuti buri muntu wese ku isi arayagira, no mu Rwanda birahari, ariko ntabwo nibaza ko higeze habaho ibintu nka biriya umva ni shitani yaje mu bantu. Mubafate amafoto buri muntu ajya bareba n'abuzukuruza n'ubuvivu bajye babibona bati habaho ibisambo bibaho. Abantu bazabikuramo n'isomo bamenye uko inda ikoresha abantu rwose mubifate. Pepula tunapepula FARDC pepula FARDC, pepula wazalendo, pepula Gisegeti, pepula umpushe bale. Hello people, leo nimeona kise Taliban. Niliona leo mtaliban leo amefanya, sijui juzi alifanya vituko huyu mtaliban. Gisegeti ni Taliban. Juaisha kwa colonisateur wa ba Amerika, amechukua teni ya ba prisonnier ba Amerika, anavalisha basoda yake. Yesu Kabila oye. Kabila atilise Kabila alikuwa na akili. Kabila anakuwa na akili. Yani Gisegeti akona burofa, akona buduru, akona ani escrow, sijui amekuwa korompi kiasi gani. Aisha mrake anachukua teni, anachukua uniform ya prisonnier ba Amerika, ba prisonnier ba mu Amerike, anaivalisha basoda yake. Eti ndo batakuwa wanaenda kupigana makivala. Hizo mangoni za ba prisonnier ba Amerike. Sasa Gisegeti amezichukua akazivalisha basoda yake, akazivalisha guvernema ya Kinshasa. Onoti pere Mungu wangu. Kisha tukibambia Chilombo ni Taliban, tukibambia Chilombo hajui anacheza na nini, tukibambia Chilombo ameuza inchi, kisha wakongomani sisi ni wakongomani kwa pere na mere. Wacha tutajitatamua kwa hii ba Amerika, sisi tutajitoa kwa aba ba Amerika. Bakatange we, nakumbusha bakatange lengo letu, nakumbusha bakatange our purpose, nakumbusha wakatange objective yetu. Objective yetu ni gani bakatange? Ni kupigana, tunajitoa kwa mikono ya Chilombo, tunajitoa kwa mikono ya mtaliban, tunajitoa kwa mikono ya mtu mwenye hajielewi, hajitambui, hajui afanye nini. Hawezi chukua teni ya ba Amerika, ya ba prisonnier ba Amerika, uivalishe basoda yako, ba soldiers basoda yako, kisha useme hauko colonisateur. Ndo tunarudi kama vile Mobutu alifanyaga, anaturudisha kwa wakati wa Mobutu, anaturudisha kukua tena. Mungu wangu, wakongomani yani bana baisha akili yenu baisha wapiga marisasi kwa akili.
mnatuma madrone msidikivu, lakini nyinyi ndo ina affecte bana bagonga, banisha bagonga akili. Nabambiaga cheza, fikiria, munarudi kukua, munarudi huko kwenye mlikuwa. Mungirire Gisara na Sanjake baze nahageze Ottawa, baze duhure, ndi hafi kuhagera, baze duhurire Ottawa, kandi baze bafite inkoni yo kwikubita, kuko nico nobashoboresha joyi. Sanjakaze na Gisaraze ninda wundi uba Ottawa, muze tuje guhurirayo, mba muri abagabo muzoze. Akagara tombe.